إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. أن الله سبحانه وتعالى قال في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقوله صلى الله قالوا وما استعمله يا رسول الله؟ قال يوفر له عملا صالحا ثم يقبضه عليه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Di ron dn maada a giyangkoto a lalayon a kapanalamati tano sii ko Allah. Dii tano kapamagaloyaloya sii ko manga bantogan iyan, odi na manga kabsaran iyan, manga daradat iyan, go so manga ingaran iyan a manga pipiya. A giyoto so inidait iyan sa ginawa niyan sii ko kala iyan nago so kapakagaga niyan. Sabap sa sadn sa lalayon a kapagaloya tano sii ko manga podi ko Allah, manga bantogan o Allah, na giyoto dn i dii tano kapakatero sa kasosoat iyan. Giyoto dn i dii tano kapakanggalbk sa kasosoat iyan. Go pphakaporo so pangkatan tano sii rkaniyan. Go pphakarani tano sa darpa sii rkaniyan. Di panagontamanan o pisakatawan a kabaloy niyan a mapd sii ko manga taw a aya dii niyan dgidain na so makapantag ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa miyaona so katharo o Allah, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan." Ta'ala. A ba dn pnaonaan sa mapiya i katharo so taw a aya dii niyan di pagosayin na so makapantag sii ko Allah. So taw a aya dii niyan pamagaloyaloyin na so manga kabsaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na aya sarat a kapphagaloya o taw sii ko kabsaran o Allah, pangkatan o Allah, daradat o Allah, na di nggalbk sa mapiya. Di managontaman sa mapiya. Sarta a skaniyan na mbabayorantang sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap a dii tano pamimikiran, odi na dii tano nggdagdaan a giyangkaya katatago tano sii sangkaya doniya. Ko kababaloy tano a matag sagad, odi na matag mananangga. Piyakatanar kitano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Antum khuliqtum lil akhirah, wad dunya khuliqat lakum." Skano, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na inadn o Allah a aya pakaantapan on na makapantag sii ko alongan a maori. Aya pmbaloyn tano na so kipantag tano sii sa alongan a maori. Darpa tano sa alongan a maori. Wad dunya khuliqat lakum. Na giyangkaya langolangon taman a mapapadalm a sii sa giyangkaya doniya na aya kiyaadna on o Allah subhanahu wa ta'ala na para rktano. pakasakodon rktano. Inadn o Allah so langolangowan taman a mapapadalm sii ko doniya, papantag sa di tano makapreklamo sa kapnanoata tano sii ko Allah ka miyaona a kinibgan o Allah ko nisisita tano, kinanglan tano, a di so kagiya kamoto na kapsosoata tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kasabot sa giyangkoto a ayat sii sa Qur'an, "Huwalladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam." Skaniyan so Allah a inadn iyan so pito lapis a langit nago so lopa sa miyaka 6 days, miyaka nem gawii. Na giyangkoto a miyaka nem gawii a miyaaloy sii sangkoto a hadith sa Riyadus Salihin a miyapanotol o Abi Hurairah radhiyallahu anhu, a pipoonan o Allah so kiyapangadn iyan, na pagampaganay a kagiya kamoto na pakamoayan o Allah sii ko alongan a Sabto, Yawmus Sabt, bidayatul khalq, a kiyapooni ko kiyapangadna o Allah ko langowan taman. Na giyangkoto a kiyakayatan iyan sii ko lopa. Kiyakayatan iyan sii ko lopa. Ikadowa gawii na so Yawmul Ahad, alongan a Ahad, na piyakaborod o Allah so manga palaw. A giyoto i mabobaloy a pask, odi na polaos o doniya. Ikatlo gawii so Yawmul Ithnin, alongan a Isnin, na piyakatoo o Allah so langolangowan a klasi a manga ngto. A para makakempeta so palaw ago so lopa sa di niyan kapkhaiyayal, odi na di niyan kapkhatangkig. Na oriyan oto, na sii ko alongan a Thalatha, na inadn o Allah subhanahu wa ta'ala so manga paniyakit, odi na manga sasat, manga tiblk. Pd sa giyangkoto a inadn o Allah ko alongan a Salasa na giyangkai a btowan tano sa COVID-19 variant 20. Ka pd aya sii ko kagiya kamoto na manga kaadn o Allah, skaniyan i kagiya kamoto na miyadn on. Na inadn o Allah a giyangkai a manga paniyakit, bitowan tano sa devils and evils, ko alongan a Thalatha. Na oriyan iyan na miyakatondog on so alongan a Arba'a, Yawmul Arba'a, na piyakamoayan o Allah so langolangowan a klasi a sindaw. Lagid o sindaw o alongan, sindaw o olan, sindaw o bitoon, go so langolangowan a psimag, pmanindaw sii ko doniya na alongan a Arba'a kiyaadna on o Allah. Na ikanem gawii na giyangkoto a Yawmul Khamis, alongan a Khamis. Na giyangkoto a alongan a Khamis na inadn o Allah subhanahu wa ta'ala so sii ko manga paniyakit ko alongan a Thalatha. Piyakaonaan o Allah so langon a paniyakit sii ko alongan a Thalatha. Na aya kiyaadna niyan ko bolong na sii ko alongan a Khamis. Ino oto? Opama ka miyaona so bolong na go bo so sakit, na adn a magbot a sakit a da a bolong iyan. Adn a magbot a sakit a da a bolong iyan. Ogaid a piyakaona o Allah so paniyakit, langolangon a klasi a paniyakit a magbot ko liyawaw o lopa, na go niyan bo adn a so bolong iyan. Na lagid opama a giyangkaya pagosar angkaya manga manosiya a basa a tig tano a pandemic, odi na virus, odi na giyangkoto a manga pd a ipmbtowi ran on a ngaran. Aya kataya tano ron imanto a somasagad na giyangkaya COVID-19, siyambi pman a variant 20. Na aya ipmbtowi ran sangkaya sakit na pandemic odi na virus sabap sa so manga manosiya a di mbbnog ko bolong, a inibgay ron o Allah a kapasang a kapkhatoonan iyan ko bolong, na da iran pn ma-found out so kowan, bolong iyan. Na giyangkaya kagiya kamaoto na COVID-19 variant 20 a somasagad, na migay siran sa kagiya kamaoto na symptoms, opama na manga toos, tanda sa giyangkaya paniyakit na khaptan ka niyan. Piyakamoyan iran na lomasa, sakit a olo, odi na pngadaan ka sa bgr, giyanan i di iran tharoon a manga symptoms. Na di iran pressure san so kagiya kamaoto na bolong iyan. Na sii ko di iran on kakhatoona sangkoto a imbolong iran on. Ka kagiya apiya giyangkaya vaccination, a giyangkaya kagiya kamaoto na Sinovac, ago giyangkoto a ikadowa, na tondotondog so Ubaidullah, so kagiya kamaoto na Muadh, na miyagobernador sangkoto a masa na miyasogat angkoto a paniyakit a pandemic. Na kagiya kamaoto na kiyasabapan sa miyasahid on, miyawafat on. Na so ikatlo a gobernador, na aya inisolbar iyan sii sa giyangkoto a paniyakit a imbolong on na kena o ba bolong a pelameda, kena o ba bolong a paginomen. Antonaa i pitharo iyan? Tiyawag iyan so madakel a taw. Na kagiya matimo iyan so madakel a taw na tig iyan a aya ilayan aken sangkaya somasagad a sakit, odi na somasagad a tiyoba, na aya kaibaratan iyan na lagid a tig iyan o kapakapepantag o apoy ago so itag on. Na giya tig iyan a giyangkoto a apoy sa kasosoraseb iyan, odi na kakadeg iyan. Na aya sabap a tig iyan a kapakakadeg iyan, kapakasosoraseb iyan, na sabap sangkoto a kadakel a itag on a mibobontor on, odi na mitatabotod on. Na para tig iyan lomenggaw a giyangkoto a kabeger o kayaw o apoy, na pakambelabelag Na piyakambelabelag a tig iyan, na miyada a giyangkoto a kasosokayaw o kadeg iyan. Na lagid a tig iyan a giyangkaya i maboboli i itag on iyan. Na sadn sa kapkhatimo tano, di tano kapakaporonporon, ka di tano kapakakakapta, kapakakokominikasyon, na kagiya kamaoto na kapkharab, odi na kapakala a giyangkaya paniyakit. Na miyorder a giyangkoto a ikatlo a gobernador, sa aya pandoan iyan na oman isa na mbelabelag tano pasi, pagistidi so sabaad ko walay niyan, so adn a darpa iyan sa bokid, na song sii sa bokid, so adn a darpa iyan sa desert, na song sii sa desert. Sam, kapapantagan a kagiya kamaoto na pira ron a giyangkoto a misosogat kiran a paniyakit ko sold o miyakapira ragon na miyada. Miyada ka miyakapira ragon a giyangkoto a kasasagad a giyangkoto a paniyakit.